la rue de Madrid, rencontrer l'autre hiver, une fleur sur les lèvres. España, la vida.
y avait des types qui buvaient, des rigolos, des tourgeons. Qui sait ce que la fée qui parlait haut, et la bière on vous la servait, bien avant qu'on en redemande. Oui, ça pleut. Les conneries qui plaisent donc.
sera plus là. Tous ces voyous qui ouvriront leurs bras à l'autre gosse que toi. Tous ces baisers qui font les nuits cousues dans de drôles de tissus. Toutes ces pensées que l'on voit dans la rue au bras des inconnus. Les plaisirs qu'on achète avec des mains de femme, les sourires que l'on prête aux objets qu'ont une âme. Maintenant, les voyages en voiture, au volant d'une romance, les parfums, les fourrures, pour pas que s'enrhume la chance. Tous ces serments que l'on tient pour la vie, pour une heure, pour la nuit. Tous ces printemps dans le milieu du lit à la rose qui luit. Tous ces désirs qui allument les feux aux quatre coins des yeux. Tous ces plaisirs qui vont toujours par deux comme les hommes. Les chansons que l'on chante avec des mains de femmes, quand les violons s'enchantent en vous donnant leur âme. Maintenant, les orages d'amour sur les poitrines nues, quand on va faire un tour au bout d'un inconnu. Plus jamais, plus jamais, plus Les gens, il conviendrait de ne les connaître que disponibles. À certaines heures pâles de la nuit près d'une machine à sous, avec des problèmes d'hommes, simplement des problèmes de mélancolie. Alors on boit un verre en regardant loin derrière la glace du comptoir, et on se dit qu'il est bien tard. Ouais, qu'il est bien tard.
Nous avons une ennui comme ça, moi et moi, accoudés à ce bar dans la bière allemande. Quand je nous y revois des fois, je me demande si les copains de ces temps-là vivaient parfois. Hey Richard, ça va? Si les copains cassaient le rame à temps pressé, le citron de la nuit dans les brumes pèlerinant, si les filles prenaient le temps de dire un mot à cette nuit qui les tenait, qui les berçait. Hey Richard, ça va? À cette nuit commune, sœurs de charité, longues robes traînant sur leurs pas de bravade, caressant de l'ourlet les pâles camarades qui venaient pour parler de rien ou d'amitié. Nous avons une ennui comme ça, moi et moi, accoudés à ce bar devant la bière allemande. Quand je nous y revois des fois, je me demande il conviendrait de ne les connaître que disponibles à certaines heures pâles de la nuit près d'une machine à sous, avec des problèmes d'homme, simplement des problèmes de mélancolie. Alors on prend un verre en regardant loin, loin derrière la glace du comptoir. On se dit qu'il est bien tard, oui, qu'il est bien tard. Hey, monsieur Richard. Allez, encore un petit. Allez, un dernier pour la route. Monsieur Richard. Eh, hey, un dernier pour la route. Monsieur Richard.
lieu de fou. Les mains comme des raquettes, bébé. Et quand je te faisais les ongles, je voyais des fleurs dans ta barbiche. T'avais les oreilles de Gainsbourg, mais toi t'avais pas besoin de scotch pour les replier la nuit, tandis que lui, oui. T'avais les yeux comme des lucarnes, comme on en voit dans le port d'Anvers quand les marins ont l'âme verte et qu'il leur faut des yeux de rechange pour regarder la nuit des autres, comme on regardait un chimpanzé chez les ferrets. Oh, bébé, t'avais le cœur comme un tambour, comme ceux qu'on voile le vendredi saint vers les 3 heures après-midi pour regarder Jésus, machin, souffler sur ses 33 bougies, alors que toi, t'en avais 8, ce 7 avril de 68. Oh, bébé, je voudrais avoir les mains de la mort, et puis les yeux, et puis le cœur, et puis m'en venir coucher chez toi. Oh, ça changerait rien, mon décor. On couche toujours avec des morts, pépé. On couche toujours avec des morts. Pépé. Je voudrais avoir les mains de la mort, pépé. Et puis les yeux, et puis le cœur. Et m'en venir coucher chez toi. Ça changerait rien, mon décor. On couche toujours avec des morts. On couche toujours avec des morts. Pépé. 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 S'en alla flâner droit devant lui au hasard, et voilà. Monsieur William, vous manquez de tenue, qu'allez-vous faire dans la 13e avenue? Il rencontra une fille bien jeunette. Monsieur William, il lui paya un bouquet de violettes. Monsieur William, Monsieur William, hors de lui, lui a donné des coups de parapluie. Oui, mais le nègre dans le noir lui a coupé et le coup en deux coups de rasoir. Eh, William, vous manquez de tenue, mon vieux. Qu'alliez-vous faire dans la 13e avenue? Il a senti que c'est irrémédiable, Monsieur William.
entendit déjà crier le diable, monsieur William. Aux alentours, il n'y avait personne qu'un trombone chantant la peine des âmes, un aveuglant gémissant, sans le savoir, à marcher dans le sang. Puis dans la nuit, le destin qui marchait dans les rues. Monsieur William, vous manquez de tenue, vous êtes mort dans la 13e mieux.
je reverrai la route blanche. Mes pieds devant mer, je chanterai d'en dessous mes planches. Ah, mer à la Vauban, mer à la Vauban, mer à la Vauban. Ah, petite,
signes, comme si tu avais eu 20 ans, comme si tu avais eu 20 ans. Des outrages. Puis que de là, ce n'est plus à toi.
m'appelle la lune. Tous les 28 du mois, je me refais une beauté au clair de terre. Je m'appelle la lune. Et les pierrots qui se foutent en croix dans mon quartier me désespèrent. Je m'appelle la lune. Si je brille un peu, c'est à crédit, comme une moitié de réverbère. J'ai mon marlou qui couche en dessous, c'est toute ma fortune. Je m'appelle la lune. J'ai ma petite gueule. Je m'appelle la lune. La mer est pleine, je peux la vider. De quoi se marrer à moi toute seule. Je m'appelle la lune. Quand un poète a du chagrin, je lui file mes clés, je suis pas mes gueules. Dans mes froufrous, qui compte ses sous et croit faire fortune avec la lune. Dis-moi, la lune, t'habites un coin qu'on ne voit pas bien, même quand on met nos grosses lunettes. Dis-moi, la lune, t'es si près de nous qu'il n'y a pas moyen de nous cacher comment t'es fait. Dis-moi, la lune, si dans ton dos il y a des pierrots qui ne sont pas faits pour nos mirettes, c'est peut-être là que tu t'en vas quand j'ai perdu ma plume. Avant d'elle, c'est les bonnes manières qu'auront jamais assez de culot.